нӕ федтай? Темыр сӕ фӕлдыст фӕу. Сагъӕстӕй зӕрдӕ сфӕлмӕцыд, нал у ӕнӕ дӕу мӕ бон. Ты Хъалмыхъы не видал? Фаринка! Трактористӕн-иу хӕринаг быдырмӕ арвит, ардӕм сӕ нӕ равдӕлдзӕни. Сослан, дӕ цӕрӕнбон бирӕ, дӕ цӕрӕнбон. 12 гектары бӕсты 10 ӕмӕ 20 гектары ныккарста. Ныр Дадо хӕнкъӕлы Ӕргӕвддзӕни, цӕмӕн дыл кӕны, зӕгъы Сослан тыхджындӕр. Сослан комбайнер у, хӕнкъӕл та циу? Дӕлӕмӕ дӕр, уӕлӕмӕ дӕр хӕнкъӕл ӕмӕ хӕнкъӕл. Банымайӕм сӕ. Хъалмыхъ, о Хъалмыхъ, хъӕуыс мӕ дыууӕ ныхасӕн. Нӕ ма вдӕлы. Ӕвдӕлон кӕмӕн нӕ вӕййы, кӕмӕн нӕ вӕййы, ау, уый нӕ бамбардзӕн, мӕнӕн мӕ зӕрдӕ, мӕнӕн мӕ зӕрдӕ, ау. Мӕ зӕрдӕ та дыл нӕ фӕлӕууыди, нӕ фӕлӕууыди. Ацы хъуыддаджы тагъд кӕнын нӕ хъӕуы. Хъалмыхъ, уӕ Хъалмыхъ, хъӕуыс мӕ дыууӕ ныхасӕн. Кӕддӕр ма ссарид. Терк мын дӕлӕ Сыбыраныл рацу, мӕ чысыл уарзон, ла-ла-ла-ла. Аутхай уыцы сардзин цы фӕуыдаид уӕдӕ, цӕмӕй куы бавӕрдтон. Калмык, калмык. Фӕлӕуу-ма, ӕдзух та тагъд фӕкӕн. Мӕнӕ рыгӕй куыд фесӕфтӕ, мӕнӕ. Кусгӕ кӕнӕм, кусгӕ кӕцы кӕс. Уымӕй чысыл дӕ фӕллад дӕр суадз. Бирӕ чи фӕкуыста, уыдон дӕр амардысты. Уыцы сардзин, зӕгъын, цы фӕцис, мӕнӕ йӕ ахӕм куы нывӕрдтон. Кӕцы фӕсивӕдӕн ма лӕг цы зӕгъа, уый нал зоны. Тӕхуды, тӕхуды, хъалмыхъ, дӕу искуы сыгъдӕгӕй итувӕрдӕй фен. Бӕргӕ, фӕлӕ нӕй. Мӕ хъалмыхъ. А ну тебе! Афон бӕргӕ у. Раст зӕгъыс, афон у. Сардзин ссарынӕн цай. Хам та йӕ чи бамардта? Сой та ма цӕуы. Рауа сардзин! На, на, Рауа на, сардзин! на, на, на. Нӕ мӕ вдӕлы! Нӕ йӕ вдӕлы. Афтӕ мӕ немӕ аныхас кӕнынмӕ йӕ былы цъӕрттӕ хордта. Дӕ писмоты мӕ дулеттӕ куы хуыдтай. Дулеттӕ нӕ, фӕлӕ чулеттӕ. Мӕнӕн уӕлдай нӕу. Мӕнӕ дын сӕ рбахастон, цӕмӕй дын дӕ зӕрдыл лӕууын кӕнон дӕ ныхӕстӕ. Ай, кӕцӕйты сӕ ласыс? Мӕ хурты хурзӕрин, мӕ дунейы рухс, мӕ нарӕг астӕу дулеттӕ. Уӕлӕ ӕфсӕрӕгты фаринкъӕй та мӕ зӕрдӕйы дидинӕг хуыдтон ӕмӕ йой тыххӕй ракурынмӕ хъавыдтӕн. Уӕдмӕ дӕр уал йӕ лыстӕг тъӕнгтыл хӕцӕд. Уӕдӕ мӕ нӕхъӕн 7 азы хынджылӕг скъӕрдтай, нӕхъӕн 7 азы! Ай, хынджылӕг дӕ не скъӕрдтон. Уарзтон дӕ кӕддӕр иу чысыл. Ӕмӕ ныр цы кодтон, и цы кодтон? Ныр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуыс ӕмӕ фӕци. Цӕуылнӕ, мӕ зӕрдӕ? Цӕуылнӕ?